Mae Cymru decach, lle mae pob menyw yn cyflawni ac yn llwyddo ym mhob sector ac ar bob lefel o fydd i'n heconomi ac i'r gymdeithas yn gyffredinol. Gallai economi Cymru elwa o 13.6 biliwn o bunnoedd yn ychwanegol mewn gwerth ychwanegol gros erbyn 2028. Ond mae menywod yn amlwg wedi cael eu tan-gynrychioli yn rheolaethol ledled Cymru, yn ogystal ag yn y prif ddiwydiannau STEM yn enwedig mewn prentisiaethau ac y maes rheolaeth. Roedd chwarae teg yn awyddus i newid hyn drwy gymryd camau cadarnhaol i helpu menywod i gamu ymlaen â'i gyrfaoedd, tra'n helpu busnesau Cymru i chwalu rhwystrau sy'n atal recriwtio, cadw a datblygu gyrfaoedd menywod. Wedi'r cyfan, mae gweithlu amrywiol yn un cynhyrchiol. Ariannwyd cenedl hyblyg 2 gan Gronfa Gymdeithasol Ewrop drwy Lywodraeth Cymru. Roedd gan y prosiect 2 raglen. Un yn darparu cymwysterau wedi hachredu a mentorau fenywod, a'r llall yn gweithio gyda chyflogwyr i hybu arferion gweithio modern. Roedd y rhaglen datblygu gyrfa yn darparu sgiliau rheoli yn y byd go iawn i dros 4,000 o fenywod, a chafodd dros 3,000 o fenywod gymhwyster gan y sefydliad arweinyddiaeth a rheolaeth. Mae adborth gan gyfranogwyr yn dangos bod y rhaglen wedi newid ei bywydau yn sylweddol a newid bywydau eu teuluoedd hefyd. A chynnydd o 7,495 o bunnoedd ar gyfartaledd mewn cyflogau cyn pen 2 blynedd ar ôl cwblhau'r rhaglen, mae'n gyfanswm o dros 6.7 miliwn ar draws yr holl gyfranogwyr. Amcangyfrifir bod yr effaith economaidd i fenywod a'u teuluoedd ychydig yn fwy na 72 miliwn dros 10 mlynedd. Mae menywod yn mynd am ddyrchafiad, yn cael dyrchafiad ac yn cael eu clywed yn y gweithle. It's a massive promotion for me and it was a pay increase of about 10 grand. So it was amazing, and that, for me, a lot of that just came from the confidence that I got to actually apply from the programme. Mae dros 80% o gyfranogwyr wedi symud i swydd newydd, cael dyrchafiad, codiad cyflog neu erbyn hyn yn rheolwr llinell i staff. Roedd menywod yn gwerthfawrogi'r man diogel, cefnogaeth gan gymheiriaid a'r amgylchedd menywod yn unig. I absolutely loved every aspect of the programme. I was really well supported before attending any of the training sessions. I was offered career advice and just having an opportunity to meet and share ideas and opportunities with other people from different sectors who have had more experience. It was so well organised and we were all really well supported throughout, so yeah, it was great. Dywedodd mwy na chwarter y menywod hefyd bod eu iechyd a'u lles wedi gwella. Helpu menywod i feithrin eu hyder a'i galluogi i helpu eraill hefyd. Bu'r rhaglen fusnes yn gweithio gyda 650 o fusnesau mwyn newid diwylliant, hybu amrywiaeth a herio amgylcheddau sydd wedi bod yn rhai gyrywaidd yn draddodiadol. Mae hynny'n 3,558 o unigolion mewn busnesau wedi eu cefnogi i weithio mewn ffyrdd gwahanol. Rydym wedi cyflawni 600 o strategaethau cydraddoldeb, amrywiaeth a chynhwysiant, ac wedi cefnogi 186 o fusnesau i sicrhau statws cyflogwr sy'n dangos esiampl neu gyflogwr chwarae teg. Dywedodd arweinwyr o fyd busnes a fi'n cymryd rhan yn y rhaglen, mae'r newid pwysicaf oedd hyder eu harweinyddiaeth i wneud newidiadau cadarnhaol mewn meysydd fel polisïau a gweithdrefnau cynhwysol, gweithio hyblyg a recriwtio a dewis staff. So we introduced several new policies throughout the programme, an Agile working protocol. We reviewed and updated our equality, diversity and inclusion policy, and the training on that was really interesting. When I've been involved in recruitment, looking at ways in which we can make our recruitment kind of more open to everybody and less daunting to people. Y newid mwyaf yw sicrhau bod polisïau, gweithdrefnau ac arweinyddiaeth yn gynhwysol. By us working with Cymraeg Tech, we learned and helped our managers to be more mindful, to see how we can help our employees, and our employees, I believe, feel more valued. Gellir gwneud cysylltiad uniongyrchol rhwng rhoi hyder i arweinwyr busnes a gwneud newidiadau ar gyfer polisïau a gweithdrefnau arferion gorau a chydraddoldeb ac amrywiaeth. Mae'n amlwg bod chwarae teg wedi gwella gallu menywod i gamu ymlaen â'i gyrfaoedd ledled Cymru. A gallwn weld yr effaith ehangach y gall prosiectau mawr hir dymor, fel cenedl hyblyg 2 ei gael ar ein cymdeithas. Rydym yn falch ein bod wedi datblygu'r prosiect hwn gan helpu menywod Cymru ac economi Cymru i ffynnu.
Os hoffech ddarganfod mwy am y gwaith rydym yn ei wneud i frwydro dros gydraddoldeb rhywiol yng Nghymru, ewch i www.chwaraeteg.com.